Folau manuia si o tatou atunuu pele i lenei foi faaiuga o le vaiaso ua aulia i le alofa i le tausiga o lo tatou Matai. A o talafou masani mai Samoa i nisi o mea o lo o tutupu ai, usi mai ai lau faafofoga. O le a faasee atu le mataupu o le faaofi mai o fualaau faasaina i le va o Amerika Samoa i totonu o Samoa, pe a faatalanoaina mataupu o le atoa o Samoa pe a oo ina toe fonoa. O le vaiaso lenei ma le vaiaso ua mavae, ua matauina ai le sosoo o le maua lea e le Ofisa o le Tiute ma le fesoasoani a le Matagaluega o Leoleo i suesuega o le faaofi mai o fualaau faasaina i faigamalaga a le vaa o le Lady Naomi mai Amerika Samoa i taimi e faia ai siaki o uta e ave i fafo i le uafu faava-o-Malo i Matautu. Pei ona silafia o le vaiaso ua mavae, i le isi foi malaga masani a le Lady Naomi na taunuu i le uafu, lea na maua ai fualaau faasaina e 1.4 kilokalama lona mamafa. A o le vaiaso nei, na maua ai foi e le siaki nisi o fualaau faasaina o le aisa e lata atu i le 100 kalama lona mamafa, lea sa nanā mai totonu o se apa susu, ma e mafai ona maua ai le seleni e $100,000 Samoa pe a faatauina atu. Ma o se vaega na toe saunoa ai le Ofisa Sili o le Ofisa o le Tiute ia Fonoti Talaitupu Lia Taefu, o se vaega taimi faapitoa lenei a o faagasolo le 12 masina o polokalame faalauiloa ma so o se ituaiga auala e faatino e atagia ai le tetee atu o Samoa i fualaau faasaina, e tatau ai ona tutū faatasi Matagaluega uma a le Malo faatasi ma le Ofisa o le Tiute e mataituina so o se auala o lo o faaofi mai ai fualaau faasaina i totonu o Samoa. Na saunoa foi le Minisita o le Vaega o le Tiute, o le a mataituina foi le tele o vaafagota i le va o Aleipata ma Amerika Samoa, o se tasi lea o auala i lona talitonuga o lo o auala mai ai fualaau faasaina i Samoa. Ma ua alagatatau ai ona toe iloilo Tulafono aemaise o faasalaga e tuuina atu ia i latou e faamaonia le maua ai o fualaau faasaina ina ia siitia, ina ia toe faaopoopo faasalaga, ona ua o se mea fua lava le agai i le falepuipui, foi mai tua, toe faatino lava le mea e tasi, ma toe agai foi i Tanumalala pe afai ae faamaonia, ona faaauau ai pea lava lea e pei ua avea ma masaniga, ona e le i aoaoina lava i faasalaga o lo o tuuina atu i ai latou. Ua taofia le tumau mo le taimi lenei talosaga mo avanoa faigaluega faavaitaimi i atunuu i fafo, ona o lo o tau faamaea ona faataoto faiga faavae limataitaiina ai ma tuuina atu i Ofisa o Fono Faavae 51 e faatino mai ai le polokalame. Ma i le taimi lava foi e tasi, o le a taofia ai foi ma le totogi atu o ni tupe e pei ona masani faagaoioia ai ia polokalame. O se tasi o faafitauli e pei ona ripotia foi e tatou talafou lenei vaiaso, lea ua aafia ai le silia i le 50 o i latou na totogi la latou tai $200 i se tasi o ulugalii, ae mulimuli ane i faiga tau faasese lea ua maoaluma uma ai i latou nei. Ma ua lapataia foi e le Malo so o se tasi e taofia le faaui atu o latou talosaga i nisi tagata ese mai le ofisa autū o lo o gafa ma le faagaoioiina o talosaga mo avanoa faigaluega faavaitaimi. Ua lauina le vaiaso lenei le faaiuga o se tasi o mataupu sa tuuina atu ai se talosaga mo faiga faatosina o le faiga palota ua mavae a le itumalo Safata numera 1, ma ua folasia e le Faamasinoga le faamaonia o faiga faatosina solitulafono na faatino e le Afioga ia Seve Taifui Maono, o ia lea na manumalo mai le faiga palota ma avea ai o le Minisita o le Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Peitai, o le Vaega 116 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, na faamaonia ai foi e solitulafono le faatinoga o ni faatosina sa faatautaia e Leana le Tagi, o ia foi sa avea ma sui faipule o le itumalo i le Paeaiga talu ai, Leana Ronnie Posini, ma ua fai ai le faaiuga a le Faamasinoga e totogi lava e le tagata ia ia pili uma e faataoto e aofia ai ma le Ofisa o Faamasinoga i le faatinoga o lenei talosaga. ma ua mautinoa ai o le itumalo muamua lenei o le a tapena i le faatinoga o lana faiga palota laitiiti. Ua faamaonia mai le feiloaiga a le au tusitala ma le Taitai o le atunuu, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi, o le a avea nei ia siaki mo fualaau faasaina o se faiga faavae mautu mo Matagaluega uma ma tagata faigaluega a le Malo. Mo le silafia, na taimua le Matagaluega o Leoleo i le faatinoga o siaki nei, sosoo ai ma le kamupani vaalele le Samoa Airways. Saunoa le Afioga i le Palemia. Ua pasia aloaia e le tatou Kapeneta i le aso le faiga faavae fou a le PSC, so o se tagata faigaluega a le Malo o le a tapa uma tatou test. E te faigaluega o le a i ai le taimi e tuu atu ai le avanoa e te alu oe e tapena lau test. E iloa ai o oe o lo o e le aafia i totonu o fualaau faasaina. Le gata foi lea o avanoa fou uma a le tatou Malo lea o le a faasalalau, o le tasi lea qualification e avea ai oe ma tagata faigaluega a le Malo, ia, o lou mamā uma ma mea nei. Ia aua ne i i ai se tulaga e tasi e te faigaluega ai, a o e lualuagia i ni tulaga o mea nei, aua e lamatia ai po o fea e te faigaluega ai. O se tasi o tulaga pito sili ona matautia e pei ona atugalu ai le Taitai o le atunuu. Ua matauina lipoti o nisi o lipoti ua oo mai i ou luma, ua sosolo le mataupu i aoga. Ua oo i test tupi i totonu o labs aoga, ua faasolo i ai mea ia. Ma e i ai aoga tulaga lua e amata mai lava i le itu Aana, faasolo mai lea foi tou silafia le fale Vaimauga lea na pisa nei, ua alu faasolo atoa le mataupu nei i le atunuu, ma e le tatau ona toe taumuaalo ai le tatou faigamalo i le mataupu lenei. Le Afioga i le Taitai o le atunuu, Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt. O tala fou na, faamanuia tele le Atua le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Faasoifua ia.